An Islam ta Darren J. Machan Fira an Irish current anchuid sim sa Gaeilge, agus by sé kaint lum fui anamnacha Gaeilge cheantar cónaithe nua. Fáilte a rais chuig an clár, Darren? Go mbeidh go Joe. Agus cén fá an sim seo? Well, tá sim agam sa Gaeilge ó bhí mé trí bliana déag díos agus céinar iaci mé an drastal mé ar Gaelscoil, drastal mé ar chlátí saoire sa Gaeltacht agus tá roinnt Gaelgóirí mar chláán. So tá sim agam sa Gaeltacht agus buaitlim go mbeadh saol dá theanga ar fáil in éireann agus mar chuide sin buaitlim go mbeadh bórmhór den na ceantar cónaithe nua státíochta agus blocht árasan anamnathe as Gaeilge amháin, you know. Mar ceapan sé go sí an tábhachta go mbeadh na Gaeilge go feicilí go fisiciúil. Ní hamháin go mbeadh cumas leabhartha ag daoine sa Gaeilge ach go mbeadh sí le feiceáil agus tá mi bhábhar an dá theangachas mar sin agus cuid mhaith an am tá bhábhar rudí a bheith in Gaeilge amháin freisin, you know. Yeah, tuigim. Agus tá tionscan a bhain anamnacha Gaeilge cheantar cónaithe nua. An bhfuil gaiir go má leis? Well, she certainly is costing us sin. Like, tain an tionscan of rash roinnt white blianta. Bhí fás white an dó roinnt white blianta hin agus sin bhí an cúil eacnamáineach de gwein. Agus anis timpeall an stát le roinnt blianta nuas nílach timpeall deafhain géad de ceantar cónaithe státíocht agus blocht árasan le roinnt blianta nuas anamnathe as Gaeilge amháin. So is ever suntasach é sin ceapan sé ach bhí sé níos airde roimh an cúil eacnamáineachta a rit na blianta an tíogar Celtach. So buaitlim go mbeadh sé a bhád níos airde. So tá sí an go suntasach i roinnt chundathe áirithe níl sé suntasach ná sin ach i roinnt chundathe atá sí níos suntasaí ná sin. So buaitlim go mbeadh a bhád níos móáin, you know. Okay, yeah. Agus croí tú féin a ríomhthionscadal nó e-project i leithan ábhar seo. Aberlinn sin fi sin? Yeah, croig mé I gábhín is a né a rit an cúil eacnamáineachta mar ní raibh tithí a thógáil so ceap mé go raibh sé sort amarúnach chun lehéad I dhéanamh agus bhain mé úsáid as an Steve Grace an slideshare.net ach anis tá Steve Grace an speisialta a gom dó anamnacha Gaeilge-éire.blogspot.com agus tá lá náascin agus greengraphin agus podcréaltaí agus gut an cainte just I caint fin ábhar amháin so is sort Steve Grace an lárnach é I le an ábhar a chruthag mé, you know. Agus ag brathú an tauci an sílan tú bhfuil fás in andan Gaeilge I le anamnacha Gaeilge ceantar cónaithe a maiile clíos an áireamh. Derfin é mar I maiad léas a chuirla Cathrach tá policy anamnathe Gaeilge amháin a bhaim inis agus níl na ceantar seoach sort ag tusú tá is gom go ceanns cúlóga mé a thógáil go luach gus tá sé anamnathe in Gaeilge. So de bhar go bhfuil an policy anamnathe sa chuirla Cathrach agus tá sé bhaim a gcóirla cathair na Gaeilge bhfuil a roinnt chuid blianta níos freisin. De bhar sin derfin go bhfuil fás an dó ach mar dúirt mé nílach timpeall deafhain géad timpeall na tíre. Agus an bhfuil tú a bhábhar go mbeadh géadfaoin géad in na ceantar cónaithe nua is tá tithíocht agus bloch ársan I maiile clí agus timpeall na tíre anamnathe as Gaeilge amháin. No ní mé bhábhar céadfaoin géad. Beidir orinthe go n-oibreoidh sé sin ach go háirithe in áit sin le stair láidir Angla éireannach cosúla bhaile clí. Orinthe ceapan sibh go cóga mé ceantar áirithe anamnathe either I Maryland nó go dá theangach. Ag ceapan sé go háirithe maiile clí go bcór gach ceantar nua a thógáil ar bhun cás ar chás case by case. So, like, fadas nach bhfuil conspóid an, tám sé sásta iad a bheith anamnathe Gaeilge amháin ach orinthe tarlóidh sé ceapan sé go mé stair láidir áirithe Angla éireannach in áit sin áirithe agus orinthe sa cás na sin ba cóirdiúin a bheith níos salúpa, you know. Like, mar dúirt mé níoch timpeall deafhain géad anamnathe timpeall na tíre sa stát as Gaeilge amháin. Má tá muid I caint an bhliain siúin agus má tá an igur sin airdathe go féitfaoin géad bhéin an na sásta go dílach timpeall na tíre thuisgur ar an san áireamh an uile ar fad buaitlim go mbeadh os chun uchtán nó nóga faoin géad acu anamna as Gaeilge amháin ach orinthe go háirithe áit sin le stair láidir Angla éireannach có go mbeadh orinthe salúpach a bheith an ceapan sé, you know.
Yeah, fair play as sin Darren. Agus go mágad is tactar an chlár. Go bhfuil go Joe.